عسلامة، خلينا اليوم نحكيو على موضوع يجم يخصكم يجم ما يخصكمش. Le but c'est de donner une information نعطيو معلومة اللي هي تنجم تفيدكم ولا تفيد شكون من عائلتكم ولا تفيد واحد من صحابكم. دونك اليوم باش نحكيو على موضوع اللي هو l'hypertrophie des masséters. l'hypertrophie des masséters اللي هي عندنا عضلات هوني اسمهم لي ماسيتير اللي هما يخليونا ناكلو. on peut mâcher avec بس ساعات يبداو ياسر يخشنوا دونك تولي حاجه ماهيش عاديه سواء في الشكل معناها وقت تشوفوا العبيد هذم ياسر خشان والا يتصبوا في وجاع et في مشكله فونكسيونيل اللي احنا عيطنا لها le bruxisme. Donc là, si vous voyez la photo de la patiente, à ce niveau-là, on voit que c'est très hypertrophié, que le muscle est vraiment très développé et même trop développé. Donc là, le but de l'injection finalement du Botox, qui va améliorer cet aspect-là, est donc d'améliorer l'ovale du visage pour avoir un effet plus esthétique, mais surtout, la patiente est venue pour un problème fonctionnel, c'est-à-dire qu'elle a des douleurs, elle a des maux de tête, ça grince, elle se sent vraiment pas bien. L'intérêt principal de cette injection finalement c'est de la soulager et donc finalement ça prend 5 minutes, c'est 2 petites piqûres ici et surtout il faudra pas oublier si ça grince beaucoup, ça peut donc abîmer les dents, donc il faudra mettre des gouttières. Prend à peine 5 minutes et donc on va piquer à ce niveau-là et on va piquer à ce niveau-là. Donc ces piqûres vous permettront justement d'être soulagé. Le soulagement n'est pas immédiat puisque l'action du Botox, nous on l'appelle toxine botulique, le Botox c'est une marque, mais pour simplifier on va l'appeler Botox, n'agit pas immédiatement et prend du temps pour agir entièrement et donc en général prend jusqu'à 2 semaines pour agir. Bien sûr ça peut agir avant et donc les patientes nous envoient des messages pour nous dire ah ça a commencé à donner son effet et je vois la différence. Donc voilà et n'oubliez pas que si vous avez un bruxisme, donc les dents grincent le soir et les dents peuvent être donc abîmées à long terme, il faudra absolument aller chez votre dentiste qui vous prescrira donc prothésiste vous fera la gouttière à mettre le soir pour justement ne